Ҳаҷкәына бзиала зегьы дадраа, уа ҳаибашьра амбааит ҳамра, шәҵеи дышәԥымхааит ани аби, насыԥ шәоуааит ҷкәыни ӡӷаби. Ҽааны бзиала ԥхӡык азҭо, аџьықәреи аазрыхуа аҩы ҭазҭо, ҽааны бзиала смоҭа иқәла, аеҵәрахь уаҵәы амҩа иқәло, ҽааны бзиала ажәҩан иалоу, адгьыл иакәшо, наҟ ихало, шәаҵәцахә гәырӷьахәны иԥхеиԥхеиааит, ҽааны бзиала шәгәырӷьо шәнеиааит. Апоет, апатриот ду, ааӡаҩ Владимир Анқәаб ихьӡ зху ауниверситет аудиториаҿы иазеит уи хаҭала дыздыруаз, аҵара зирҵоз, аус ицызуаз иҩызцәеи иахьа аҵара зҵо астудентцәеи. Араҟа еизаз иалацәажәон апоет аԥсуа жәлар рмилаҭ қәԥараҿы иааирԥшыз агәаӷьреи аџьабааи ртәы. Иара убасгьы иазааҭгылеит уи ирҿиаратә ԥсҭазаареи афилософиатә ҵакы змоу иажәеинраала ссирқәеи. Владимир Анқәаб акыр ҵуан ажәеинраалақәа иҩуеижьҭеи. Иара ашахта аҟынтәи иоуп иахьынӡасгәалашәо абри аинститут ахь дшааз. Убысҟан иара иҩит поемак «Акаска» ахьӡын. Иахьеиԥш исгәалашәоит. Абни акаска ахцәажәара азыҳәа сара салырхит, избан акәзар, саргьы жәеинраалақәак зҩхьан. Иахьеиԥш исгәалашәоит ишалагоз, сара акаска збеит акәасқьа сыԥшаауа сшыҩназ, нас убас ицоит, аха ажәеинраала аритм, абри ашәақь кны акы цәҟьарак иарбаны уанхысуа ашьҭыбжь шго еиԥш, убысҵәҟьа игон, ашьҭыбжь аман иара. Владимир Анқәаб иуаҩреи, иламыси, иҟазшьеи иаԥсуареи рыбзоураны ихьӡ ахааназкашәар ақәым ҳәа иазааҭгылон хаҭала уи дыздыруаз. Назим Ҳиқьмеҭ иажәеинраалак ыҟоуп, уара умбылуазар, сара сымбылуазар, ҳара зегь ҳамбылуазар, нас изырлашуазеи адунеи ҳәа. Абас ибылуаз ыҟами поет. Убри акәхап, абри еиԥш агәамчгьы змаз, алым иаҩызаз ашьхауаҩы, иоура иҭбаарагьы игәамчны еиԥшны иҟаз, абри, абни дабылзшәа сгәы иабоит сара абри, ани, ишоура, абри амилаҭ шоураҟны имаз. Ари афакультет аҿы иаԥҵоу алитературатә кружок аилатәарақәа шамахамзар имҩаԥысуеит апоет ихьӡ зху ауадаҿы. Иара игәалашәара иазкыз ахәылԥазаҿгьы астудентцәа ирыԥхьеит Владимир Анқәаб иажәеинраалақәа. Владимир Анқәаб иԥшәмаԥҳәыс, ауниверситет арҵаҩы, аԥсуа литература акафедра адоцент Лиуда Хьиԥҳа ишлылшо ала, иахьагьы еиқәырханы иаалгоит Владимир Анқәаб ари ауниверситет аҿы иаԥиҵаз атрадициа шьахәқәа. Абраҟа иалоу иара истудентцәа аҵара зирҵоз роума, аниума, ариума, абарҭ зегьы ргәыблышьала ишьақәдырӷәӷәо убриоуп, убри ирымаз амца цыҳәцыҳәа имԥсуа, ахәшҭаара змырцәо акы акәны ишыҟаз. Иара иажәеинраалақәа руак аҿы иҳәоит, абри ауаџьаҟ аҟара сгәы зырԥхо акы ыҟаӡам, абри ауаџьаҟ ауп сара сыхәшҭаара, абри ауаџьаҟ ауп абра ауниверситет аҿы еиҿкааз алитературатә кружокқәа, аҿари арҵаҩцәеи реиԥылара, абри акәын ауаџьаҟгьы хыҵхырҭас иамаз. Иара иҭахын аԥсуа ҿар ирымазарц аихьӡара, аизҳара, анасыԥ бзиа, рыԥсадгьыл ахы иақәиҭны инхартә еиԥш аҭагылазаашьа рымарц азы. Урҭ зегь ҟалеит, Анцәа иџьшьоуп, уи еиҳа угәырӷьароу ыҟаӡам Аԥсны. Иара дыҟамзаргьы, хымԥада, иныруазар акәхап ҳара ҳҭынчра. Владимир Анқәаб дреиуоуп аԥсуа поезиеи алитератураҭҵаареи зышьҭанымҵуа ианызҵаз арҿиаҩцәа. Уи играждантә позициа ааӡара аус аҿы илиршаз аихьӡарақәеи иахьагьы ианыԥшуеит ауниверситет аԥсҭазаараҿы. Владимир Анқәаб игәалашәара иазкны. Ицәаҩа џьбароуп уи, иӷәӷәоуп ишьаҿа, иахьанӡагьы дамхәырц даҿоуп иҷкәынӡа. Иабџьар еиҵоуп уи, иҳазырҭрақәа ҭәуп, днеиуеит аергьаа рылаԥш ихуп. Ахра цыҩцыҩра уи имчқәа ашәон, илабашьа аԥынҵа ашьанҵа еиҟәнаршәон. Ақәԥара еихсыӷьшам, иргылам акәаԥ, ҳаԥсҭазаараҿ дҳақәуп Владимир Анқәаб. Ԥхьа инеиуеит ахьырԥар, рбираҟ ҳаракӡоуп, иааирала гәыӷрала рымҩа нагӡоуп, урҭ ԥызара рзиуеит апоет Адауаԥшь, сылаԥш нахьӡахуеит Володиа игәымжәаԥшь, адунеиаҿ аиаша еиҭымуп ҩаԥхьа, изыхьчода ажәа заҵәхазар иахьа? Аамҭақәа еиқәҿырҭуеит, аҟәшатлақәа еиқәтәом, ус баша афырхацәа рыхҿакатәы кашәаӡом, аԥсҭазаара ихсыӷьшам, иргылам акәаԥ, зҿимҭуа сашәа нас.